Cette semaine, 3 membres de The Hoopers se baladent à Asakusa au gré de leurs envies. Quelles rencontres vont avoir lieu? Et ensuite, place aux objets insolites recommandés par Ryuji. De quoi se donner des idées pour des souvenirs à rapporter à ses amis. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Minasan, konnichiwa. The Hoopers です。はるきです。セナです。セシュです。さあということで今日はここ、浅草に来ています。イエーイ、テンション上がるね。はい、ここ浅草はですね、別名職人がたくさんいるものづくりの街と言われております。はい、今日はねそんな浅草をちょっとブラブラ巡っていきたいと思います。いいね、はい、楽しみ。Pas mal de garçons aimeraient leur ressembler. Un show à la fois acrobatique et sexy qui envoûte le public. De belles gosses qui séduit aussi bien la gente féminine que le public masculin, c'est The Hoopers. Aujourd'hui, Haruki, Sena et Cécile vont se balader au Petit Bonheur la Chance à Asakusa, le quartier de l'artisanat comme on le surnomme parfois. Dès le début, une boutique attire l'attention des membres. いいね。ここは何屋さん？綺麗ねえ、お箸？箸ってつく方も箸でお箸だよね。お箸のあれあるから。En allant y jeter un œil, ここすごい。すげえ。めっちゃお箸。初めてこんないっぱいあるお箸見た。Ashito est une boutique spécialisée dans les baguettes de toutes sortes. Cette maison est plus que centenaire. Elle propose plus de 2000 types de baguettes. Une des raisons pour laquelle elle attire des visiteurs de tout pays. Voici monsieur Kaiho Mamoru, le responsable de la division des ventes à l'international. Et quelques modèles qu'il recommande tout particulièrement. すごい。めっちゃ可愛い。パンダです。パンダ。可愛い。これどうやって作ってるんだろう。寄せ木ってご存知ですよね。木をこう組み合わせて。はい。Voici des modèles rares. Des baguettes en yosegi zaiku, un type de marqueterie traditionnelle typique de la région de Hakone. Cet assemblage de différentes essences de bois aux couleurs variées, sans utilisation de colle, illustre parfaitement le savoir-faire artisanal. Nos amis sont captivés par le monde des baguettes qui s'ouvre à elles. Et là, Monsieur Kaiho leur fait une proposition. お箸を自分でこう作るという体験会も時々やってまして、せっかくですから今日はちょっとお箸を自分で作る体験なんかをなされてみてはどうでしょう。お、いいんですか？ Il est même possible de s'essayer à la fabrication de baguettes. Pour commencer, le rabot. On coince le morceau de bois à façonner dans une rainure afin de pouvoir le tailler à sa guise. ずーっと同じところを削ると半分の箸になっちゃいますので、あ、それは、はい、それは回してはい。はい、削りすぎないように。 Afin qu'elle soit facile à tenir, il faut donner à ces baguettes une taille et une forme équilibrées. Et cela en se servant uniquement du rabot. Tâche beaucoup plus difficile qu'il n'y paraît. 出ないですね。そうそう、上の方持たないと。なるほど。ごめんなさい。 Pour pouvoir donner une forme équilibrée aux baguettes, de nombreuses années de pratique sont nécessaires. Les arrondis sont particulièrement difficiles à maîtriser. セナ今ちょっとね先端しくりました。どうしたんですか？細くなりました。でもこっちでカバーするんで。やっぱり。はい。 Un petit coup de papier de verre pour polir le tout. Et voilà, leurs baguettes sont presque terminées. 仕上げにこれを使ってもらいます。なんだこれ。何ですか？ Qu'est-ce que ça peut être? 中身はこれです。くるみ。くるみです。くるみ。 Pour la finition, on utilise des noix. En frottant les baguettes avec des noix écrasées, on leur donne une jolie patine naturelle. これわかりますか？めっちゃ塗りたくってる。この箸の違い。どんどん磨かれていくね。こんなもう。 1 heure après le début des hostilités,
La délivrance! 完成できました Les baguettes de Haruki ont de jolies formes arrondies. On retrouve bien son caractère consciencieux. Les baguettes de Cécile sont facétieuses à son image, mais niveau finition, ça pourrait être mieux. Quant aux baguettes de Senna, elles sont bizarres. Leurs extrémités n'ont pas la même forme. ありがとうございます。 Un grand merci à la maison Ashito. いい箸。 この前浅草 Après avoir réalisé leurs baguettes, les membres continuent leur balade au cœur d'Asakusa. Et là, でも待って、手焼きせんべいって何？何これ。行ってみよ行ってみましょう。これう。や。焼いてる。すげえ。うわ美味しそう。こんにちは。お邪魔します。すごい。 les voici à Ichibanya, un établissement créé en 1884. Ces biscuits salés de riz soufflé sont élaborés à partir de riz soigneusement sélectionné. Ils sont ensuite cuits avec soin, un par un artisan. やったありがとうございます。 あ、ありがとう。 Gentiment, il offre à tous les membres un bon senbei encore tout chaud. いただきます。いただきましょう。違う。めっちゃうまい。あ美味しい。うまいよね。香ばしいねやっぱ焼きたてだから。やっぱ醤油がさすぐ塗ってさくださったからさ、すごいおせんべいもカリカリのままだし醤油も塗れてる。美味しい。 Haruki, Senna et Cécile poursuivent leur balade découverte d'Asakusa. なんて読むのあれ？七宝。七宝焼きだよ。七宝焼き？七宝焼きだよ。あ、なんかめっちゃあるよ。え？本当だ。すごい。 Ce genre de bijoux s'appelle des emo. 本日3階で作業をしていますだって。あ、本当だ。ほんまや。あ、でも書いてあるね。 Au deuxième étage, elle découvre le panneau indiquant la boutique. Et une fois à l'intérieur, かわいい。いろんなのがあるんですね。 la boutique déborde littéralement de bijoux en tout genre. La maison Sakamori Shippo Kogaiten existe depuis près de 70 ans. Elle propose toutes sortes d'émaux, des bijoux traditionnels. Qu'ont-ils de si particulier? 特徴としてはどういうところが。まあ基本的に言いますと尻尾ってガラスですから色あせることがないんですね。 Les émaux sont des bijoux en verre qui ont été introduits au Japon au 6e ou 7e siècle. À condition de ne pas les casser, il est possible de les conserver en l'état presque indéfiniment, sans que les couleurs ne ternissent. いいねなんかね。いいね俺たちも今グループでさ活動してるからさ、色あせないグループっていうかさ、ちょっとそれをコンセプトにとか言ってねえちょっとそういう感じでちょっとイメージしねえて作っていったらいいんじゃないの。いいんじゃないの？ Chez Sakamori Shippo Kogaiten, il est possible de s'essayer soi-même à la confection de ces émaux. 私たちもぜひやってみたいんですけど。やってみますか。いいか？じゃあ今日はちょっと特別に。できるかな？楽しみ。 C'est monsieur Sakamori Noboru, un artisan fort de 40 ans d'expérience, qui va les guider. Pour commencer, il faut choisir la couleur de la poudre de verre qui, une fois mélangée à de l'eau, servira de base. Une fois la base étalée, on met le tout à cuire à 900 degrés pendant 1 minute et 30 secondes. じゃあ出しますよ。じゃあ見てください。どうなってるかっていうと。楽しみ。わーい。おお。どれが自分のだけ。わかんない。冷めてくると色が出てる。すごいすごい。綺麗。あれ真っ赤かだからね。全部春の色になっちゃったね。ね。 Le cuivre, chauffé au rouge, prend un bel aspect coloré quand il refroidit. Pour la première couche de décoration, on dépose de fines paillettes d'argent, puis on remet à chauffer à 900 degrés. 来ました。イエーイ。おお赤い。どれがどれかわかんない。これでくっついたの。すごい何回やっても
割れないってすごくないですか？尻尾で今言ったとおり10回でも20回でも焼けるんだけども、1回でも焼きを失敗してしまうとそれでお釈迦になっちゃう。すごーい。おー、綺麗。Voilà, ça commence enfin à ressembler à un bijou. Pour terminer, du verre frité pour créer les motifs. Cette tâche est en réalité extrêmement délicate. En effet, il faut anticiper la forme que prendra le verre en fondant. ね、はい、OK ですか。OK です。わーい、楽しみ。 Plus qu'une minute à attendre. Est-ce que leurs bijoux seront réussis? はい、じゃあ焼き出しますよ。あ、いきます。わかんない。わかんない。お花は残ってるんでしょうか？わかんない。全然わかんないんだけど、銀のとこしかわかんない。黄色とかは分かりやすいね、ついてるの。青とかね。お花が出てるといいな、お花が。フラワー。まだ。あ、でも待って。だいぶ出てきた。フラワーしてる。 En refroidissant, de magnifiques motifs font leur apparition. Les bijoux de Haruki, de Sena et de Cécile sont enfin terminés. Sena a fixé son bijou à un élastique pour le mettre dans les cheveux. Cécile a décidé d'en faire une broche. Quant à Haruki, ce sera un collier. すごい。めっちゃ綺麗じゃない？ちょっと角度を変えるといろんなめっ光が。ちゃ綺麗。虹色。先生、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと今衣装に合わせてみたんですけど、なかなかすごい、ね、色あせないそのままのね魅力がいっぱい出てますよ。あー、嬉しい。ありがとうございます。これはもうねずっとつけていこうかとそうだね。思ってますので。頑張ってつけてください。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いやー、楽しかったですね。楽しかった。なんか勉強になったし、なんか本当に楽しかった。ね、まだまだね、多分回れてないとこいっぱい見どころあると思うので、そうだね。もっともっと回りたいなって思ったよね。なのでちょっと自分たちももちろんですけど、ぜひね今見てくれてる方で気になった方はフラッと遊びに行ってみてください。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。C'est la suite de la dégringolade pour les Kanjani 8 cette semaine, à deux doigts de sortir des charts. Le bas du tableau, quant à lui, reste majoritairement féminin. Yugwon et Pio font partie du boys band coréen Block B. Le dernier single du groupe propose 4 titres originaux, interprétés chacun par des membres différents, et à chaque fois en featuring avec un artiste différent. On découvre ici le duo coréen avec Winner en collaboration avec Chanmina, une jeune artiste de la scène R&B. Ils sont 7e. I'm a winner and you're rose. Hey, you know, this is Pio and Yugen. Oh man, everyday, holiday, that's got it. I rock everyday. 때문 짠한테 needed success. 와 각각되고 맨네. 티네이저니 가대나 기분와 구야시야. 제라시 모예즈가 갈때 쿨러시야. I'm a rockstar, what do you get on Jesus? 막 싫어서 뜨고 맨날 사인해. 미네 호시가를 와주시는 one verse. Say my name, I'm a Sproppy. どうせ叶わないだろうと人は言う意味もない日を受け流し Let's go There's pride and follow me, count on me from behind. Pas mal d'idoles dans le haut du classement cette semaine, ainsi que le groupe coréen BIP qui réussit une jolie performance à la 2e position. Nanabun no Nijuni est un groupe d'idoles purement numérique, produit par Akimoto Yasushi, le célèbre producteur des AKB48. Ce groupe virtuel se compose de 8 personnages qui interprètent leur premier single, Boku wa Sonzai Shite Inakata. Pourtant, ce sont déjà 11 jeunes artistes qui ont été recrutés après des auditions spécifiques qui se sont déroulées en fin d'année dernière. On peut donc s'attendre à voir le groupe s'élargir à l'avenir. En attendant, on les découvre aujourd'hui avec leur single de lancement. Place à la rubrique consacrée aux objets japonais insolites du quotidien.
Qu'il s'agisse d'idées cadeaux, de souvenirs ou d'autres objets de toute utilité, il y a toujours de quoi faire. Sainei Ryuji est au Tokyu Hands Hiroshima, un grand magasin situé en plein cœur de la ville. こんにちは、雑貨や文具大好きサイネリュウジでございます。本日も東急ハンズ広島店にやってきております。まず本日僕が紹介したいのはこちらでございます。お財布ですね。いろんなものありますけれども、中でも一押しなのがこちら、ガマ口って言われる種類の財布なんですけれども、ガマ口とはということですね。ここをクッとやると開くんですよ。ここに小銭を入れたりして、でこれでもしっかりと閉まってるんですね。お土産なんかに一押しですよ。大きいサイズのものもございます。柄も可愛いですね。お猿さんですね。これは中もガマ口になってまして、ここに小銭を入れたりして、で外側にカードとかお札とかを折って入れてもらえるとね。さあ、こういった面白い商品をたくさん紹介していきたいと思います。本日も紹介してくれるのはこちらの方です。岡本さん、よろしくお願いします。 Madame Okamoto Nami est la responsable de la promotion des ventes du Tokyu Hands de Hiroshima. Elle continue inlassablement à faire connaître les produits sur les différents réseaux sociaux. Elle aime beaucoup les voyages à l'étranger. 岡本さん、今日はどんな商品を紹介してくれるんですか？今日はしおりです。しおりですか？よく見たら柄も可愛いですし、やっぱりいいなと思いますね。他にも面白いしおりがあるんですか？はい、まずこちらの富士山ですね。これもしおりなんですか？はい。すごいですね、これ。手が込んでますよね。ねえ、はい、仕事細かい。このしおりがテンション上がりますね。はい。いや、読書もね、より楽しくなりますよね。他のも見てもらうと、あ、錦鯉。錦鯉。うわー、すごいですね。これいいな。Ces marque-pages sont soigneusement plaqués à leur fin. Cela peut faire un souvenir radieux d'un voyage au Japon. 岡本さんがもう個人的にすごくおすすめしているしおりがあるって、何ですか？何ですか？大人気なのが、このイケメンしおり。ああ、そうっすか。まあ僕男なんでね、なんとも思いませんけど、なんで並べたんですか？なんで並べたんですか今？岡本さん好きこれ？はい、好きです。女の子はこのしおりを使うことによってこの男の子と一緒に読書している気持ちになるんだ。はい。はあ、そうですか。面白いですね。 De passage au Japon, n'importe qui croise des distributeurs de gashapon, de drôles de petits souvenirs toujours très populaires. De plus, les collections proposées sont vastes et très surprenantes. On ne sait jamais ce sur quoi on va tomber. 本日僕がトライするのはこちら、新鮮プニプニお寿司でございます。お寿司のガチャガチャは過去結構あったんですけど、このプニプニっていうのがね、気になりますよね。どれぐらいのプニプニ具合なのか。種類が全5種類ですね。大トロ、だし巻き卵、甘エビ、アジ、ホタテ。大トロか。僕ね、だし巻き卵好きなんですよ。お寿司の。お寿司屋さん行ったら2個ぐらい食べちゃうんですよ、いつも。なんだかんだで。大トロかだし巻き卵、今日は狙いたいと思います。どうですか？うわ、甘エビ。うわ、めっちゃプリプリ。プニプニ、本当にこんな伸びるんですよ。びっくりした。エビの部分とシャリの部分で硬さ全然違うんですよ。具がプニプニ。名前に偽りなしですね。これいいですよ。ストラップなんかにこうぜひ使ってみてくださいね。Moelleux comme les vrais, ces sushis semblent plus vrais que nature. Le must du gashapon. Et maintenant, place aux objets insolites dénichés par Ryuji. Des accessoires qu'on a plaisir à utiliser tous les jours pour illuminer son quotidien. さあ、続いては私がおすすめの面白グッズを紹介するコーナーでございます。本日紹介したいのは
こちら、これ昭和屋台キットという商品名でございます。いやー、仕事細かいですよ。たこ焼き屋さん、これもともとどういった状態で売られてるかと言いますと、この状態なんですね。要はこれを説明書を見ながら組み立てるとちゃんとこれになるんです。面白いと思いますよ、本当に。L'ère Showa est une période qui s'est étendue sur plus de 60 ans, entre 1926 et 1989, et dont bien des Japonais sont nostalgiques. Ces kits reproduisent des échoppes de cette époque. 懐かしいなというふうにも見ることができますね。こういった商品から日本の文化、日本の昭和文化を知っていただくことができるんじゃないかなと思います。Ces kits sont assez faciles à assembler et conviennent parfaitement aux débutants. さあ岡本さん、はい、続いては何を紹介してくれますか？はい、本日はハンズプラスという傘、はい、ハンズオリジナルのブランドなんですけど、こちらからありますね。長傘ですね。いろいろありますね。はい、サイネさんどちらがおすすめです？いいですか？悩むな、種類が多いから。はい。ただやっぱり雨降ってる時って心が沈みがちじゃないですか。そうですね。明るい色がいいですよね。しかも柄物。これいいんじゃないですか。だってもう色だけ見たら晴れの日だもん。ここを押してワンタッチなんですけど、すっごいスムーズで、中の構造もね、なんかもうすごくないですか。いい部品使ってる感じすごいするもん。で閉じるのもなんかね、カチャってすごいね、スムーズ、開閉が、はい、さあ柄の話しましょうね。これいろんな大きさ違いの水玉をね、色も違ったりして合わせてまして、雨降ってるわけですから空曇ってるわけじゃないですか。でもほら上を見ると傘が明るいからまるで晴れてるかのよう。いいでしょ。はい、お似合いです。じゃあ岡本さんのおすすめは？そうですね、折りたたみ傘のこちらの奥になるんですけど。はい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 。そうか、女性の方はねよくカバンに忍ばせてますよね。これですね、一見普通の折りたたみ傘なんですけど、自動開閉なので。自動開閉？はい。どういうこと？開きますよね。はい。でそのままボタンを、ここのボタンを押していただくと、折りたたみ傘で、はい、いきますよ。ちょっとびっくりした。本当だ。自動開閉ってことは、はい、閉まります。自動で？はい。ここ押せば？はい。本当？本当だ。一瞬ですよね。なんすかそのちょっとどうやって感じの言い方。でもこれはすごいわ。ですごい。これはいいわ。片手に荷物を持ってて、はい、塞がっていても自動開閉なので。本当だ、はい、ワンタッチ便利、これ素晴らしいわ。はい。Et ce n'est pas tout. Il y a un autre modèle que Madame Okamoto nous recommande tout particulièrement. これ、はい、これも折りたたみ傘ですか？そうですね。持ってみてください。軽いですよ。これ 99g しかないんですよ。軽いからカバンの中に入れてても本当に邪魔にならないですね。そうですね。おお、軽い。本当なんか持ってても全然気にならない、ね。でも軽いけどね、やっぱしっかりはしてるんですね。意外とこう傘が大きいですよね。そうなんですよね。はい。雨の日でも楽しく過ごせるような雑貨や文化がたくさん東急ハンズにはございます。皆さんもぜひぜひ東急ハンズに遊びに来てください。お土産や旅の思い出にぴったりでございます。岡本さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。君もあいつも好き勝手に言ってやってもらってさ、だけ
うけどいやそうですよ大人に教えられた模範解答だって虚しさを増やしてしまうんですもう許してくれよラッキーに嘘つきも当たり前愛してくことかそうやって強がるからまた言えない傷が増え優しい言葉の裏で背を向けるなり笑う分かってる